ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا şey yapmak isteyen birkaç kişi daha şey yapabilir şöyle bir iki defa birkaç kişi daha şey yapabilir şöyle bir iki defa sen de gel Ahmet. Sen de gel Ahmet. Gel Ahmet'im gel. Şu Ahmet'i bir kaldıralım bakalım. Gel Ahmet'im Hakan abisi. Şu Ahmet'i bir kaldıralım bakalım. Yok. Hakan abisi. Aslan Bey. Yok. Allah. Hep kuru olsaydı. Aslan Bey. Gel hadi. Allah. Kuru olsaydı. Gel hadi. Sen de söyle. Başka aslı ederken. Fatih sen de gel. Başka aslı ederken. Fatih sen de gel. Gel Fatih gel. Gel Fatih. Gel Faruk. Baba seni arzudu. Fatih gel. Gel Fatih. Baba seni arzudu. Fatih. Allah'ım Seyyidina Muhammed. Bu suyu inşallah çoğaltsınlar. Hastası olanlar suyu götürsün. İnşallah çoğaltsınlar. Hastası olanlar götürsün. Hastalara şifa bir iznillah. İnşallah. Peygamberimizin mübarek sesini dokunsın. İnşallah. Kenan senin de içinden geçiyor öyle mi? Kenan senin de içinden geçiyor öyle mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Şimdi şey yapabiliriz. Gel kan. Mehmet Said de diyor benimle. Adımlar. Gel kan. Mehmet Said de diyor benimle. Adımlar. Pekala diğer Mehmet Said de yapacak. Gel Mehmet Said. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed ve Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Allahümme salli ala seyyidina Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin sesine de konuşmak biraz suya edip şimdi Peygamberimizin sesine de konuşmak biraz suya edip olur da canlı biliyor musunuz? Hareketli. Yani bıraktığını uzuyorsa da çoğalıyor. Yani bıraktığını uzuyorsa hareketli. Bizim seslerimize gelin bakalım. Ve hareketli. Sizin saçlarınıza gelin bakalım. Bu ıslaklıklar siz şey yapayım biraz. Gel küçükleri torpil. Gel küçükleri torpil. Yusuf'um gel. Gel. Yusuf'um gel. Sen de buradaymışsın. Mehmet Zahid gel bakalım. Sen de buradaymışsın. Mehmet Zahid gel bakalım. Gel Kerem.